kai hei Kanac Mpouh kathumh nai bam khwan e. Kanac Mpouh kathaumei rui barak bani khou lungctat khwan the, zemei. Kaneimei rui liangram lungctat khwan the. Kathumhmei rui aniu Ruangmei swna lungc bam khwan the. Kum 1869 khou English missionary William Pettigrew twna kawmeipu hei India khou guang khwan the. Hartington Aborigines Missionary bam khou kum 1896 khou Pettigrew Imphal Keishamthong khou church lingthau khwan the. Aniu Ruangmei zat khou Namri Zinam twna kawmeipu hei Christian sw pat rey liangmei e. Kamei hei government position khou resign sw lana evangelist taanv hei Western Hill Area azuh khou gospel cham sadawna tat bam khwan the. Kum 1923 Lawdai bu 26 khou, reyliangmei swna Ruangmei Baptist Church Tengkau Village khou Pastor Kalkati bang khou establish lou khwan the. Pou Namri Zinam rui kum 1929 Kumzi nam khou gaychamv hei dinc guang rey liangmei khwan e. Tiki gaychamv hei chuna chuna tingkum 10 daw hei lattow makna lungc guang khwan e. Khrista ta lwmmei guay ringc puni twmei thay thayna Khrista ta laalou makna kaganv ramdiu lungcna bam khwan e. Ravpian simei rui tidai lungc guang the. Alau nunc tingmik tingmik khou thei guang pi ti the. Ravkheng ravkhimei rui lian makna guang pi ganv khou khatni kaniw panty khou nganv kaipu ganv khou, nkham khou Khrista Jisu hei ata kaloumeipu e twmei hei Mpouh Machabuanang khatni Mpouh Tingpuiyang kanei rui 1904 kum rui laalou datna mi nam khou hei Ravguangc suaihiam tuang dat tuang e. Atau aniu alau guay na pu ta kan hei aniu thiak khou tabui khou rui lungc guang cho khatni aniu Ruangmei hei kummei thiak khou Christian sw kan cho khatni katang khou aniu aram khang si kailung hei akumna Christian kailung swna lungc guang kan cho samei hei thay mak khwan sini, si rana mak khwan sini, dui kan sini. Aniu alau kaguayna, kaguayna khang kumna drama matiak kan the, program tuang the. Suaimei tuang mungtang makmei nai ni kaguayna, kuaklou o twmei masan the.